Tuzing ah online in ka thinlung chungah Pathian nih a kan hmuhsakmi Pathian bia Baibal caang pakhat ka thinlung chungah a lang ngaingai i cucu tlawmpal te sharing ka van tuah ve tuah lai. Baibal caang Korin pahnih ngan pali hme pali. Annih nih zeizat dah an zumh lo ti a si ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin an lungthin cu muihlak ah a chiah peng hna caah a si. An cung i a ceumi ceunak cu hmu loin a umter hna. Cu ceunak cu Khrih sunparnak kong thawngṭha in a rami a si i Khrih cu Pathian bantuk taktak a si, tiah a ti. Hi Baibal cacang hi ka thinlung ah a lang ngaingai i tlawmpal te sharing tuah ka duh. Hi Paul nih a chimmi bia a si i Satan nih hin thlarau lei mit a kan cawter timi hi hika zawn te ah hin a kan chimh a kan cawnpiak. Korin Khrihfabu sinah a cawnpiakmi a si i kannih ca zongah ai tel chih ve ti zong kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun atu kan Khrihfa boruak kan zoh tikah hin thlarau lei ah mit a cawmi hi tampi kan um cang rua tiah ka ruah ngaingaimi a si. Hlanlio ahcun Jesuh Khrih a zum lomi lawnglawng hi thlarau lei ah mit a cawmi a si dara tiah ka ruah. Asinain tutan kan zoh tikah hin Lailei kan kal tik zongah siseh, Mizoram chung an um zongah siseh, kan kalnak hmun tete thawngtha chimh ka vahnak hmun tete ah mi nunnak ka zoh tikah hin thlarau lei ah khua a hmu rih lomi, thlarau lei ah ceunak a hmu rih lomi Khrihfa chung hin tampi kan um rih timi fiang tein kan hmuh. Pathian bia zong an duh ti lo, Pathian bia ngaih an huam ti lo. Cun vawlei sualva duhnak lawnglawng in a khat i ruamkainak le hnahchuahnak le a phunphun vawlei pumsa duhnak nih hin mi thinlung hi a uk dih hna i Pathian biatak hngalhnak lei ah hin kar an hlang duh ti lo ti fiang tein kan hmuhmi a si. Cun Pathian rianṭuantu hmanh nih hin Pathian biatak thawngṭha hi mi sinah kan chimhnak ding caah lam a nawnh lonak ti zong hi tampi a um. Hihi zeiruangah a si tiah cun mah Pathian biatak hngalh hi zeitluk in dah a ṭha. Anmah zong nih an chim lem lo, a chimhtu zong nih a khah a khap. Chimtu zong a khampiak hna. Lam awnhpiak lo bantuk khi Khrihfabu ah hin tam ngaingai. Cucaah cun zumtu member sawsawh lawng si loin Pathian rianṭuantu chung hmanh ah hin thlarau lei mit a cawmi hi a um rih rua ti hin ka hmuhmi a si. Cucaah cun hi bantuk in mit a caw rihmi hi Satan nih mit a cawtermi a si ti kha fiang tein kan hmuh. Bantukin mit an cawmi nih hin zeidah a herh tiah cun ceunak a herh. Cu ceunak cu khoika in a rat lai tiah cun Jesuh Khrih thawngtha chimhnak thawngin a ra lai tiah a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih biatak thawngtha ngaihnak um loin zumhnak zong an um lo. Thlarau lei zongah kan nung kho lo, thlarau lei zongah ceunak a um kho lo ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah cun ceunak chungah a ummi nih cun thimnak kha a hmuh, muihnak kha an hmuh. Cucaah thlarau lei ah Mit a ceumi nih cun muihnak thlarau lei ah muihnak in a nungmi an ummi khi hmuh khawh a si. Cucaah cun anmah lei in Pathian fa ka si ko, Khrihfa ka si ko tiah an ti ko nain thlarau lei mit a ceu taktak nih khua ceu hmuh taktak nih cun an nunning kha an zoh tikah biatak an hngalh rih lo. Cun muihnak chungah a um rih ko, an piangthar rih lo timi kha an nunning kan zoh tikah hin hmuh khawh a si. Cucaah cun Khrihfa chungah kan u le nau hna, Pathian rianṭuantu, Khrihfa member vialte ruah ding ah ka duhmi cu hi vawlei hi caan dong dengmang cang. Caan a um ti lo. Zeitik ah caan a dih lai ti hi kan theih ti lo. Hi velngeihnak thawngṭha, Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi a dihnak caan kan phan cuahmah cang. Cucaah atu tiangin hi khamhnak biatak kan theih lo i thlarau mit kan caw rih a si ahcun zeitindah kan nunning hi hmailei ah Pathian biaceihnak hi kan in ding hrimhrim a si.